Владимир Путин Башкортостандың легендар дикторы, радио һәм телевидение тапшырулары алып баручысы Найля Галәүдиновага Рәсәйдең атказанган мәдәният хезмәткәре исемен бирү турысындагы указга кул куйды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың халык артисты һәм Рәсәйдең атказанган мәдәният хезмәткәре Найля Галәүдинова. Найля Галәүдинова, һаумыгыз. Һаумыгыз. Ихлас котлайбыз был лайыклы баһалуугыз менән сынапта бындай зур исемгә лайыксыз. Рәхмәт. Әйдәгез иҗатыгызның, эшегезнең тәүге көндәренә барып кайтайык әле. Тәүге тапкыр микрофон белән танышуыгыз, ниндәй тәэсиратлар, исләйсегездер мөгаен? Әлбиттә исләйм. Бүгенге көн күк һаман да исемдә. Беренче мәртәбә теге тура эфирга киретеп ултырткан сактары һаман да хәтеремдә. Без әле теге укып йөргән сакта, студент сактарда булай радио спектакльләрдә, тапшыруларда, шигырьләр укып, телеспектакльләрдә уйнап йөри торгайнык. Менә диктор сифатында кирип ултыру беренче мәртәбә. Бик нисектер нейне кыен ине минеңчә. Микрофон менән шундук дуслаштыгызмы, әллә этләштеме микрофон? Юк, этләшмәде. Дуслаштыгай. Керү менән беренче мәртәбә керү менән Галим Нурагай Бикбулатов безнең дикторыбыз бар ине. Оның менән кирип концерт алып бардык. Беренче алып барган концертым булды. Шуннан ул эргәмдә ултырды. Ул миңа менә нисек итеп яндырырга микрофонны, нисек күндерергә һәр вакыт эргәмдә ултырып өйрәт. Менә шулай эшләһең инде, һеңлем туганым дигән Галим Нурагай. Шуннан концерт бетте. Бик инде тулкынландым инде. Һаман да шул хәтеремдә аяктар калтырай, кулдар калтырай. Мен әйтәм, яңлыш әйтмәһәм генә ярарын итеп, шайтып укып сыккан. Алып барган. Кулга алып укып сыктык. Кулга алып укып сыктык. Концертта алып бардык. Диктор булу хыял инеме? Хыял дип, әлләни мин диктор булам дип уйның башыма ла килмәгән инде дөресен әйткәндә. Әле теге бала сакта, укып биргән сакта, әле мин артистка булам дип уйлайһың бит инде. Укытучы я булырмын дип уйлай торгайным. Менә диктор булырмын дип күз алдыма ла килтермәйнем. Шулай да һездә язмыш юллары Башкортстан телевидениеһына алып килгән. Әйе. Галинур Бикбулатовтың һез дәресләрен алганһыгыз, димәк, уны үзегезнең укытучыгыз дип исәпләйһегез. Мин уны нисектер беренче килгәчтә ул мине теге микрофонга кертеп, студияга алып кирип өйрәтүләре менән мин аны үземнең укытучым дип. Минем укытучыларым күп булды. Монда ул Рим апай Хөсәйинова дигән безнең бер рус дикторы була торгайны, бик шәп апай ине. Ямил апай Халикова бар ине безнең музыкаль яктан бидәүсе. Шул ул вакытта инде телевидение дикторы Рәсимә Сәгыйть кызы, Кәримова, менә Марат Рафиков дигән дикторлар бар ине. Менә улар мине диктор эшенең серләрен өйрәттеләр. Радио буенча, телевидение буенча. Һез үзегез актрисага укыганһыгыз? Әйе. Театр факультеты студенты булганһыгыз. Димәк, сәхнәнең студент постановкаларында сәхнәнең тәмен тоеп өлгергәнһегез. Әйе. Студияның ишеген шартлата язып, микрофонда алып бәреп, сыгып китү, театрга сыгып китү теләге булмадымы? Нисектер, олай әллә ни булманы. Килгәчтә нисектер мин был эшемде яраттым ул. Бигрәк яшьләй килдем бит инде мин. Шулай яшь кенә килгәч инде, шуннан Файыз агай Вахитов теге ул вакытта директор нидән Башкорт дәүләт академия драма театрының безгә генә килеп йөри, безнең белән тапшырулар укый торгайны. Шуннан ул әйтә, "Найля ти, әйдә ти, мин һине үзебезнең театрга эшкә алам ти. Актриса итеп. Киләһеңме ти?" Шуннан мин 19 яшымда тулмаган әле. Әлбиттә барам. Күзләр янып китте, сөнки актриса укыганһыгыз. Хәзер мин әйтәм, барам динем инде. Шуннан тиз генә гариза яздык та киттек элекке председательгә. Кирип киттек. Шуннан икебез дә барып кирдек инде. Кирдек тә мен әйтәм, гаризамды бирдем. Мин китергә булдым эштән, әйтәм инде. Галиябанова уйнагы килә, дигән. Мин әйтәм, менә Файыз агай безне мине эшкә сакыра, урыннары бар икән дип торып мин һөйләйм дә, шуннан карап ултырдылар. Юк, ул мине гел кызым ди торган, кызым бер кайда ла бармайһың дип гаризаны йырттылар. Файыз агайды әрләй башланы. Нишләп менә улай итеп кешен эштән бутап йөрисең? Юк, бар әле кит әле, бар сыгайлы кызым, бар сык дигәнләр әйтеп мине сыгарып җибәрде. Шуннан адактан ул турала һөйләшү дә булманы. Тема тулыһынса ябылды. Ябылды. Шулай итеп мине бер
кайда ла ебәрмәнеләр дә Һәм куйдылар. бына инде 55 ел рәттән Башкортстан Әйе. халкы һәр яңа көндә һеҙҙең тауышығыҙ менән ҡаршы ала. Мин улар менән ҡаршы алам. Бындай уңыш сере нимәлә? Һеҙҙе тамашасылар ярата, коллегалар араһында ла һеҙҙең абруйығыҙ ҙур, ихтирам эйәһегеҙ. Рәхмәт. Сөнки улар менә мин эшкә беренсе килү менән шул кадәре яҡты, матур, йылы мөғәмәлә булды улар. Нисектер менә Ямиля апай Халикова, анда ул ваҡытта бит инде Рим апай менә Хөсәйенова, Рәсимә Сәғитовналар бит инде һәр береһе шул кадәр яҡын итеп менә яратып ҡаршы алалар ине мине менә йылы итеп. Ой, менә килеп иттеңме? Тип менә ҡаршы алалар, йә, һөйлә дип. Нисектер ҡаты бәрелмәнеләр миңә. Менә яҙылырға керәһең студияға, бит әле мин йәш кеше булғас оялам, унда бит инде теге оло, олпат, ағайҙар, апайҙар бит инде. Шунан мин иң йәше мин. Шунан минең менән теге һөйләшеп йөрөй торган йәштәр ҙә юҡ бит. Һирәк. Ул ваҡытта һирәктәр ине. Шунан оялһам да бер ҙә былай итмәм. Шуның өсөн мин улар менән һәр ваҡыт теге уртаҡ тел таба белдем, һәр ваҡыт мин уларҙы бик яҡын иттем, улар мине яҡын иттеләр. Бына шул яҡынлыҡ, бер-береңә булған яратыу ошоға тиклем минең күңелемдә һаҡлана. Бына әле беҙгә йәштәр киләләр. Улар менән мин дә, мине нисек ҡаршы алғандар, мин дә уларҙы шулай, уларса ҡаршы алырға тырышам. Ниндәйҙер кәңәш һорап киләләр икән, һәр ваҡыт өйрәтеп, үҙемсә бит улар мине шулай ҡаршы алалар итеп, үҙемә үҙем әйтеп ҡуям. Был 55 йыл ижади эшегеҙ дәүерендә төрлө хәлдәр булған һәм бөгөн телевидениела күп кенә легендалар да бар. Имештер, Нәйлә Ғизетдиновнаға һәм мәрхүм Әхәт Мортазинға икеһенә арнап хаттар килгән һәм хаттар гына ла түгел, туҡ-туҡ күстәнәстәр дә килгән икән. Күстәнәстәр ҙә ебәрәләр ине, шуҡа посылкалар ебәрәләр ине. Посылкалар, онда хаттар күп килә ине, ныҡ хаттар күп килә ине, менә посылкалар килгәс, шунан Әхәткә әйтәм, посылка килгән бит әле, әйҙә барып алайыҡ. Шунан киттек, посылканы барып алдык, ысынлап та ауыр посылка булды. Тәтешле районынан килгәйне инде һаман да хәтеремдә. Унда ҡаҙ ҙа бар, 8 мартҡа яҡындараҡ ебәргәндәр инде. Шунан ул оҙаҡ ҡына ятҡан инде, беҙ сөнки барып алмай йөрөнөм бит инде. Шунан Әхәт менән килдек тә алып килдек, астыҡ. Әйҙә лә ас әле, мин әйтәм. Ҡаҙ ашарлыҡ микән? Ҡаҙ ашарлыҡ ине инде, бал, май. Шунан ойоҡ баш, нәмәләр кәрәк, бөтөнөһөн ебәргәндәр ине шул апайҙар. Халыҡ яратып ошолай булған. Эйе, шулай итеп ебәрәләр. Килә ине, посылкалар килгеләне. Һәм хаттарҙың йөкмәткеләре иҫегеҙҙә ҡалғанмы? Ниндәйерәк хаттар яҙалар ине һеҙгә? Күп яҙалар ине. Рәхмәт йөҙөнән яҙалар ине. Балалар бик күп яҙалар ине. Мин ул ваҡытта балалар тураһында ныҡ тапшырыуҙар. Әкиәттәр. Әкиәттәр, күңелле станциялар тапшырыуы. Эй, күп итеп Өфө ҡалаһы телевидение Наиля апайға тип килә ине инде. Шул хаттар килеп етә ине. Мин үҙем дә аптырайым. Бигерәк күп теге хаттары буйынса концерттар башланып китте бит инде. Һеҙҙең һорауҙарығыҙ буйынса хаттар концерты. Мына шунда хаттар киләләр. Эй, күп килә. Барыһын да уҡып та бөтөрөп булмай торғайны. Ысынлап та. Ныҡ уҡый да алмай инем. Һеҙ ысынлап та был ижади ғүмерегеҙҙә күп төрлө тапшырыуҙар, төрлө тематикаға арналған тапшырыуҙар алып бардығыҙ. Рәсми яңылыҡтар да уҡынығыҙ, концерттар, ҡотлау программалары, балалар өсөн әкиәттәр, әҙәби уҡыуҙар, тапшырыуҙар. Ҡайһыһындыр айырып, бына шуныһы күңелемә яҡын ине дип әйтә алаһығыҙмы? Бына ысынлап та дөрөҫ кенәһен әйткәндә, миңә иң яҡыны, иң яратып хәтеремә төшөргәне күңелле станциялар тапшырыуын, балалар өсөн булған тапшырыуҙы яҡын итеп нисектер иҫкә алам. Шул ҡәҙәре ул тапшырыуҙы ололар да ҡарай ине, балалар да ҡарай. Шунан теге минең әкиәтем, теге әкиәттәр шунда ҡыҙыҡ бит инде. Киләләр, хаттар һорайҙар, шул хат ниңә уҡымайһығыҙ дип, менә туҡталҡала торһаң, автобус көтөп торғанда килеп, ниңә уҡымайһығыҙ ул дип, мин әйтәм, бөгөн мин ял итәм, уҡымай, нимә дип әйтәһең инде. Менә ҡыҙым һинең уҡыуыңды һорай дип, теге атайҙар әллә шаярталар, әллә ысын. Шул ҡәҙәр ҡыҙыҡ була торғайны, шунан китеп баҫып тора, уңайһыҙ була торғайны. Иң яратҡан тапшырыуҙарын береһе. Балалар өсөн. Mana шул балалар өсөн
күңелле Балалар өсөн тапшырулар әзерләүе ул бит айрым ихласлык та талап итә. Бына Әйе. балалар спектакльдәрен һез актриса буларак беләһегез. Балалар айрыуса талапсан тамашасы, шулай бит. Әйе, яратып тыңлайдар ине. Минең үҙемнең кызларым да карайдар ине. Әсәй шул кадәр карап ултыралар, бәләкәйләр бит инде. Прям ултырып былай текәлеп, күҙҙәрен йоммайынса шулай тыңлап карап ултыра торгандар. Мин үҙем ярата инем. Шунда менә өҫтәл артында ултыраһың, бер яҡта төпсөл, бер яҡта уңған бикә бит инде. Шундан уларҙың текстарын йәбештереп ҡуялар бит. Мин тексты уҡый инем инде. Онотолоп китеп, мин улар менән мин уйнай башлай торғайным. Шунан туҡтайым. Тороп тор әле. Найла, не һин улар менән уйнайың бит, алып барыусы тип, ысынлап күңелем менән бирелеп китеп уйнай торғайным. Бына тап ошо һеҙҙең ихласлыҡты тамашасы һиҙгән һәм тойған да инде. Балалар тигәндән һеҙ бында телевидениеға килгән йәштәрҙе өйрәтеүсе, уҡытыусы педагог та. Уҡыусыларығыҙҙың уңыштарын күрһәгеҙ, ниндәй хис-тойғолар кисерәһегеҙ? Нисектер ғорурланыу тойғоһо кисерәм, шунан ҡарап утырам да, ҡара әле, нисек мин әйтәм, матур уҡыйҙар, күптәр улар, барыһы ла. Бына тигән итеп алып баралар, матур итеп һөйләйҙәр, тапшырыуҙар алып баралар, яҙалар, уҡыйҙар. Мин уларҙың эше менән ғорурланып ҡарап ултырам, ысынлап та. Мәләғәздән, бөгөн тапшырыу барышында 55 тигән һан яңғыраны һеҙҙең ижади эшмәкәрлегегеҙгә 55 йыл. 55. Нисек бындай йәш, мөләйем, һөйкөмлө булып ҡалыу серҙәрен инде? Әллә инде белмәйемсе. Иртән тороп эшкә сабыуҙалыр бәлки. Яратҡан эшең булыуҙа, тимәк. Үҙеңдең яратҡан эшеңде башҡарыуҙандыр дип уйлайым. Менә үҙемдең радио тыңлаусыларым, тамашасыларымдың миңә ҡарата иғтибарынан, уларҙың яҙған рәхмәт һүҙҙәренә хаттар яҙып, шылтыратып тороуҙарынандыр дип тә уйлайым мин. Һәм әлбиттә ғаиләгеҙҙең ныҡлы терәк булыуынан да. Әйе, ғаиләмдең ныҡлы терәгем. Бына тигән тормош иптәшем булды, балаларыма рәхмәт. Тормош иптәшем рәхмәт. Рәхмәт Нәйләғездең матур йылы әңгәмәгеҙ өсөн. Һеҙҙе тағы ла бер тапҡыр ҡотлайбыҙ лайыҡлы баһалауығыҙ менән. Артабан да һеҙҙең тауышығыҙ тынмаһын, һеҙҙе артабан тағы яңы иртәләрҙә һеҙҙең менән бергә ҡаршы алырға булһын. Амин, шулай булһын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостандың халыҡ артисы, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Найля Ғәләүетдинова булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау-сәләмәт булығыҙ.